Keerella keeshshitinoonni ayirraddu harunsaanonke, tini Sidaamu Miidiy Neetworke OMN ledo halammenni lamalatenni lame barra ki'newa shiqqawo qixxaawonkeeti. Techora Sidaamu Miidiy Neetworkera noonke odoo ha'ne shinqoommo'ne. Ayiddinni Tafarri Qeenfato soyinonke odoo Mohabi Huseenihunni qinaabbe shiqqewo. Anino qixxaawo massagatenni ledo'ne keeshsheemmo. Odoonniwa sa'neemmo. Keerella keeshshitinoonna ayirraddu Sidaamu Miidiyu Neetworke daa''ataanonna macciishshaanonke lamalate noonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo ani Muhabbi Huseenihu keeshsheemmo. Odoote qara qara ummo. Sidaamu qoqqowo ikkate balaxote qixxaawo taaks forsete gaamo aana amma'no noonsakkita Sidaamu fullahaanote maamari miilla xawissino. Maamaru miilla rahotenni diigante tantanantanno gedeno xa'mitino. Woraddate tantanubba xa'mirate ledo ka'anno hajo Sidaamu qoqqowo ikkate assanno sharro gufisate widira higge hadhanni noohura hajo la'annonsa bissa ittisate looso loossanno gede mitte mitte dagoomu bissanna ejjeettote miilla xa'mitino. Dagano rosu minnanna doogo cufate harinsho uurritanno gede duudhe coyidhino. Odoo tittirote. Sidaamu qoqqowo ikkate balaxote qixxaawo taaks forsete gaamo aana amma'no noonsakkita Sidaamu fullahaanote maamari miilla xawissino. Maamaru miilla rahotenni diigante tantanantanno gedeno xa'mitino. Sidaamu fullahaanote maamari ejjeettote mittimmanni shiimare lekka gede'ne hanafinoha ikkanna hanafote yannanni kayise bocaasa settunni lame kumeenna tonaa mitti Itophiyu kiiro garinni layinki yannara songo assino. Songote aanano Wodiidi qoqqowi pirezidaante kalaa Miiliyon Maatewosihunna Sidaamu zoonehu qaru gashshaanchi kalaa Qarre Cawichihu leellinowa referendeemete harinshonna taaks forsete gaamo tantano aana hala'lado hasaawa assinoonni. Hasaawu yannara maamaru miilla mittu mittu hedonsa uyitino garinni qoqqowo ikkate assinanni hee'noonni sharro gufissanno mitiimma giddonni mittenna qara mitiimma gosoomanna gosoomu sima murtanni noo massagaanooti yite te harinsho rahotenni uurritenna referendeemete assinanni qixxaawo jawaattanno gedeno xa'mitino. Yannate nafaru kiironni woraddanno olluubba unoe yinanna kalaqantanni noo mitiimmarano gashshootu baqqiiman sharro asse uurrisanno gedeno qaagiissitino. Qoqqowo ikkate balaxote qixxaawo taaks forsete gaamo tantano garimale tantanantinoha ikkase coyidhino fullahaanote maamari miilla gaamono yanna uyinikki diiganteenna dagate horora loossanno gaamo uurritanno gedeno xa'mitino. Dandaami deerrinni kalaqantanno guffa tirranni referendeemete harinsho jawaachishate looso loonsanni hee'noonni yiinohu Sidaamu zoonehu qaru gashshaanchi kalaa Qarre Cawwichihu taksforsete gaamo ledono amadante ka'anno huluullo taashshate looso loonsanni hee'noonni gedeno coyi'rino. Wodiidi qoqqowi pirezidaante kalaa Miiliyoon Maatewoosi isi widoonni referendeeme rakkanno gede hajo la'annonsa bissa ledo halamme loonsanni hee'noonni yee konneno darga gansiisate baalunku qeechasi fula hasiissanno gedeno sokka sayisino. Gambooshshu mereerono mittu mittu Sidaamu dagara tashshi yitinokki albi kaadire miilla songo ea fulsate wo'naalturono assinoonni geisate loosinni songo keerunni gumulantara dandiitino. Woraddate tantanubba xa'mirate ledo ka'anno hajo Sidaamu qoqqowo ikkate assanno sharro gufissanno widira higge hadhanni noohura hajo la'annonsa bissa ittisate looso loosa hasiissannonsa gede mitte mitte dagoomu bissanna ejjeetto xa'mitino. Dagano rosu minnanna doogo cufate harinsho uurritanno gedeno duudha coyidhino. Seeda dirrara Sidaamu qoqqowo ikkate xa'miranni keeshshino xa'mo qeelante daase buuxxino wolqa addi addi qarqartora marte woradda uyino yitanno hajo kayise zoone 3-2 aganira himbeeltanni keeshshitino. Lamalate wodiidi qoqqowi amaale mine assino songonni zoonete 15 haaro woraddate tantano fajjinoha ikkanna konninnino konni albaanni mite mite qarqartora tantanote ledo amadante kalaqantanni keeshshitino mitiimma woyyaabbinoha ikkirono mitete kayinni wole qarra kalaqate kaima ikkitino. Konni albaanni Gorchee woradira worada assinonke yite xa'mitanni keeshshitino daga xa'mo kaiminni rosu minnanna kaameelu doogo cufante keeshshitinoha ikkanna xaano haaro fajjinoonni woradda ledo dawaro higa hoogasenni dagate hanqi roorino deerra iille wolewa hige haranni afamanno. Agadhite worada ikkitukki gattinoti tini daga huuronke macciishshanto yitino hayyo ma'lite xaphoomu ministeerichiwa harate feeffattanni nootano mashalaqqe xawissanno. Woleno togoo xa'mo xa'mirre keeshshitino Cirrete Daeelu qarqari dagano ninkera uyinoonni worada wolewa qolloonni yite bocaasa 6 215 Itophiyu kiiro garinni doogo fulte huluullonsa xawissanni hossinota mashalaqqenke boe xawissino. Huluullonsa kaimino Bansi FM Daeela woy Gonjowe woradaho yite woshshate yitino diramaano konnirano mangiste taashshite xawo xawaabbaho xawishsha uyita geeshsha woradu Daeela ikkasi hawaqisiissannokkiha ikkiro sharronsa kaajjishshe suffannotano coyidhino. Dargu geeshsha bilbilte kalaqammore buuxate wo'naaltino SMN huluullo kalaqinonke yitino raadoone fincoha layinki loosu harisaancho kalaa Mangistu Mekuriyahu ledo assitino hasaawinni hajo nookkita ikkase xawisinoha ikkanna zoonete gashshootiwa yini ikkito buuxate anga bilbilira hinge hinge bilbillummorono hasaawaho gajaajjantannate odoo qinaabbu yanna geeshsha cu'maminore buuxate didandiinoonni. Ayirraddu qixxaawonke harunsaano techora noonke odoo kowiicho gumulleemmo. Aantetenni Sidaamu qoqqowu xa'mo Wodiidi qoqqowi amaale minira gumulamasi aanchine assinoonni hagiirru hasaawa layinki gafa ha'ne shinqoommo'ne. Ledonke keeshshe. Kalaa Aklilu hiittooti marichi macciishshame techo duduwinni hanni haranchi macciishshaanonkeranna daa''ataanonkeranni hagiirrekki xawisi wole sayisatto sokka noorono. Galaxxeemmo moabba rayrara kaayyorana haranchunni yoottotera isi seeduri yeemmorinni baeenna enoommona isi magano calla galaxxammuraati hasireemmohu. Hakkii sa'u baalunku Sidaamu daga, Sidaamu ejjeetto, hattono Sidaamu dagara irko ikkite sharronkera kaa'lo assituti Oromote aktiviste, aktivistootu, ndegena qeerro, hakki saenano debuubi giddo heedhannori wole wole dagano ninkera kaa'lo assituti baalankera hawalle dassi yeemmo sokkaati hagiirruta shiqisheemmohu. Tini sokka hige wona tini sharro wona albaanni kinki baalunku kaasinona 160 diri alite sharrooti. 160 diri giddo Sidaama iillitewore xa kiirreno fullaare dikkiyo. Qeelamme hee'noommo daafira 164 diro calla yineemmo ikkina already taarikenke daganke annuwinke Sidaamu daga kaffaltiyo albiidi annuwanke kaffaltiyo lubbotenna baalunkurichi waaga borreessi'ne sharronke xawisi'noommo. Miknaatum qeelamme keeshshino, qeelamme hee'noommo, hiramme hee'noommo daafira tini albillitte yaw daata ikkitannona wossanameyo deerrinni umiti laankitinna techo hee'noommo geeshsha qaxxaltinoti ejjeettote sharro umi ejjeettubba yaw ikkite onsa tenne Sidaamu dagaha umise umose gashshate hajo waaga wonna kaffaltino gede yaw baalunku anfoommote. Sidaama ikkiyo ikkihu afa hoogara dandaanno, kayinni ninke anfoommona. Silezi kunnira mitu goowansa muramino, mitu xiyitetenni goofino. Tenne saenna lubbote waaga kaffalate sae ganamino. Hakkii sae demmo minisi diigamino, minisi manni diigamino. Tenne hajo amadiyo hedootto yinayihunni calla. Hakkii saenna demmo timirte tamartawo daganke oosonke baalanti timirtete mininni shorrantino, tamarta ikke dagginoyi. Hakkii saenna tamaariyo manni muraane gobbate giddono ikko gobbate gobbara higgeno darantaa gede assinoonni hedotennino. Hakkii saenna demmo indaam mitte mittu ane rodii nafi mitte 94ra iillitu Sidaamaho iillitu cifcafi kaeehunni hatte yannara Sidaamaho iilliyo rege zarazarre agundeemmo yanna dikkiteyona. Hashsha beetekiristaanete ra mazmure axanna anna massaara godo'litanna hakkawote assamarra'ne hee'noyi Sidaamu ammatseyo yine assamarra'ne hee'noyi manni wottadar giddo shorrita barre aggaxame shumate fuleemmo yee mittu axan mazmure zammaraano beetti gobbaage barre faneenna dodde marte oridi raaphite wottadaru ejje wode anga alira alira yitaa wote anga qode aooti ki'ne ninke ewel ooti ewel ooti Sidaamu ayeti kowiicho Sidaamu mittu dino ayeti ati ewelo ewelo kayi Sidaamu oosooti hatte ooso oridi Sidaamimmansa kaadde wole wole manna debuubi giddo noo daga ta ku'liteeti gattinohuna. Tini yaa noommoti mageeshshi geeshsha annu annunku waaga kaffaleyo xa'monna hedo ikkiteota yaw anfoommo kuwiroode demmo baalunku xawo fultaata ikkitannona. Owuneti kune techono xa la'nayi hee'noommo gede wona babbaxxiteyo doogonni hasaambayi hee'noommona techo nafinni Itophiyu miidi techo nafinni dagankenni fultawo birrenni uurrinsoonni Itophiyu miidi umisinni Sidaamu xa'mo yee kae ganate already techo geya dichaaleyo techo hee'noommo barri geeshsha. Silezi bergit tenne deerra iillishiyohu umihu Maganoho, qaxxaltiyoti demmo daganke bire hundu jammarte annuwinke mundee techo geya nootinna techo ejjeettotenno baalunku Sidaami kaffaleyo mundeete waagaati. Tini lowo geeshsha Magano galaxxinannite. Mundee dunamme macarrashuwaho kayinni guma afira loworeeti. Kawii qaxxalte heedhannoti already albillitte la'neemmota ikkitanno. Bergit wona kinkinno wori gede techo hee'noommohu gobbayidi xiibbannonkere wossanameyo lowiidi anga ikkita deerrinni ani xa hodhinoommo. Xa kayinni lowo sharro heedhannonkehu giddo sharrooti heedhannonkehu. Tenne giddota qeellummoro xano angankera gateyore adhine ka'ne angara adhinummo gedensaanni demmo bire lemina lamala diro mulu sae nakki xibbenna sajjoo diro mulu gobbankera winxoonni bunshenna lowori masmaranna doogo amasiinsarirano sharrote e'neemmo gede baalunku ejjeettono baalunku Sidaami hattee manfasenni qaxxaltawo sharrora qixxaawa hasiisannonketa yeemmotaati sokka saaseemmohu. Wole wole yanna hasaambeemmona techora kayinni iilliteyonke afi'noommo gumira lowo geeshsha walle xano diggaametenni hagiidhitini yeemmo baalanka Sidaamu daga albira qaxxalle guma afi'noommo daafira xano albillitte mittimmanna sharro xano ledde wole gateyo guma uyitannonketa anfoommonna xaqamantoommo daafira qaxxalle fultiyo fulloommo sharrote fulloommowiinni minira hingummo ikkinni qaxxala hasiissannonke yeemmotaati sokka saaseemmohu. Galaxxeemmo oottoe kaayyora. Addinta galaxxineemmo kalaa Akililu. Ayirraddu daa''ataanonke harunsitinanni hee'noonniti Sidaamu miidiyu neetworkenni hawalle tashshi yi'ne yitawo qixxaawooti. Aanteteno kalaa Saami widiraati marreemmo. Kalaa Saamuel Eeliyaas yaate na hiittooti techo barra hiittoonni laitto marichi macciishshame haranchi daa''ataanonkera sokka sayissenna aantate widira sa'ne. Galaxeemmo moe anerano baalu mittu Sidaami dagganni fulino beetti gede addinta dassi yiinoe. Tini ninkera addi barraati Sidaamu daga baalantera alba zoonete amaalete mine wossan gumulle sayisi'noommo xa'monke hiikkira marturo anfummokki gantoommo. Xa kayinni hatti albiwiinni alba wossanne gumulle sayinsoommota polotiku mannooti mereero hunteenna xa kayinni qoqqowu darajinni wossanante goofimarchu widira higge hadhaano yaate. Silezi tini addintanni hagiirsiisaa coyeeti Sidaamu baalunkura. Baalunku Sidaamu ilamara Sidaamaho kaa'litanni addi addinni irko assiti manni baalunkura anerano addinta asse galatu nooe. Qoleno Sidaami tini hendoommo daraja iillitanno gede sharrantanni addi addi garinni gudaate iillitu mannira qaagiishshaho sumuda worreemmohu barru mulli nooti leeltaae. Tini addinta aste dassi assitaate ga'a qoqqowonke referendeme tungeenna hagiidhineemmo barra hakko manna qaangeemmo barri xeertire dileellaae. Alba assitu ejjeettote sharrono guma laalate soodimaru saatera noo gedeeti leeltaaehu addinta tashshi assitaate. Ninke kuyi ka'ano kayinni baalunku tini hee'noommoti dargu danchano ikkiro kuyi ka'ano hee're addi addi sakaalu polotikunnihu eara dandaanno daafira baqqine agara hasiissanke yee hedeemmo. Deedeeni ikko Yaadigi darajinni roore polotiku marra'antaa gobba ikkite daafira togoorichi hige kae qarra kalaqaakki gede Sidaamu manni baalunku baqqi yee ejjeetto baqqite agadhitaa gede yeemmo. Otto kaayoru daafira dambete galaxxeemmo moe. Lowo geya galaxxineemmoe. Hawalle tashshinohe, hawalle tashshino'neneemmo wo'manta Sidaamu daga. Aanteteno kalaa Baraasi widira mareemmo. Kalaa Baraasa ingidihi yawu techo barri hagiirru barraati Sidaamu dagarana. Hagiirrinayiha calla ikkikkinni qooxeessano seekkine agadhinayiha ikkate hasiissahuna konne lainohunni mayi sokka sayisatto? Ejjeettoteno Sidaamu daga wo'mantera hattono loosu ameraare mangistete loosaasine Sidaama riqibbe mangiste looso loossayi noo dagara massa hasiissanno yaatonni? Waama otto kaayora layinkimishsho otto kaayora lowo geya galateemmona shiima kiiro mito nootanni inse yee saate wo'naaleemmo garatena ise giddo kiirono mite mite xa'mo qoltaa yitaa hedo heedheennaeti. Maayi xa disoondo disoondo ge xa disoondo doodaralla ranko hattee giddo hee'ne calaalanni noona yitawo kiiro. Soodara raheenna xu'mo saaqqa noona wate Magano mugge ganteena soodikki gataani halaale maanteen qulqullinono fane qasanno iima daanyu noona. Sidaamu ilama lamenti lamala mitteenni laqaanfo mitteenni laqaanfo kaajjinsho halama Sidaamu ilama lamenti lamala lamalanti ooso rabba fushshitaati ilantewona ooso ejjeettote luwi tinilla taalturo tayixe fokko fuli gamba asse geerra iillinsho guweenya gamba yoo qarubbu qurbu yaannatu assona ateete buqqee lilleette woxa tirto yonoti qalto honse gallayi gara egennaamu malto honse gallayi gara konni ka'ira ikkinayita egennaamu malto gobbate geerrino qarrinore tirto gobbate no geerri qarrinore tirto Sidaamu mannihu afuu mitto ikko. Sidaamu dagara afuu mitto ikko soodara rankona calaalanni noona yitawo kiirona mite lede ledeno coorammora hasiroommo dagagamoommona xa ati xa'moottoeti ejjeettote Magano galatu iillo luwi'ne bokko fulaanona yitaate wona yoommonte gede tini kaayyaataame ilamaati kaayyote ilamaati kaarde umise ni sidaa umisi hajara annu wossa'na dandaannote annu umisi haja daafira qoososi daafira baeemmono yoo seemmono yoo umisi kaayyosi wodha dandaanno kaayyosi isi wodha dandaanno ani togo yeemmo woyte lowo geeshsha giddo'ya noote heedheennaati togo yeemmohu macciishsha lophoommote heedheennaati wole barrano yoommotina yanna dhaagummotero ama'ya mitto barra nugusu beetti reenna haqqa qanse wi'linanna ninke gobbara hakkawaro konne yannate gashshiwo manni gede gashshara muisantinoti muisantinohu galte maara galchite duddiratte galchine uddidhina yaa ama'ya giddoodo duddase gobbara qolte uddidha anni'ya reenna la uddidha muttaara olla isono muttaara olla uddidhinayi wolu gadhiyohu ise muttaara ikkiteyo kinti digalchidha hakkoye maara digalchiratte teenna ama'ya galchamoe wodanuna maara galchireemma anera munaannu reenoe teenna ama'ya toonni tayixenni xibbunna lewu maalote akkawaawete lawanno ama'ya wi'litaa kultinoe tenne qaaqqu hereeno mayira minaannise gobbaanni digalchidhawo muttaarise reerolla galchidhawona ama'ya geta sharrote kiirraati yoommona mannu giddo godowu giddo lowori no manna heeshshose budese dhaggese wossa'naakki gede wona umo gede geerra annuwanke kiristinna kayinsara umo meendoy assinoyikkiri dino hakku manni umisi hajara wossa'nate kaayyo diafidhino techo hee'noommo manni kaayyo afidhinoyi kaarde gurarano qino qiniitirano tuga xa Sidaamu manni mafteeti ani attera dieemmo annu annunku kayi kaayyo afi'noommo dara kaara kaayyaataamo ilamaati ejjeetto konne looso konne coye waammate giddo fulte kawira abbiteyote ejjeettote ejjeettote kayinni hexxonsa lowote baaru giddo baaru geeshsha diimete geeshsha hala'ladote hala'lado ejjeettote hexxo Sidaama killile assa di''ikkitino Sidaama killile assa mitte callate Sidaama killile assa maati mitto mine uurrisate mine uurriseenna giddo minu giddo loonsayiri no hadiro karrayi holge boosaallo giddo cicha golo gollayiri lowori biifinsayiri no Sidaamu giddo baeori lowori no Sidaama Sidaama assiteoti mittimma ba'ino Sidaamu Sidaama ejjeettote sharronke gumi Sidaama Sidaama assate Sidaama Sidaama assiteoti mitte mittimma diigante ba'ino roduu rodoo giwannoha ikkino Sidaamu giddo xa may nummoro la'nummoro Hawaasa ilamino beetti arooreessaho mannu dooreennae gobba gashsheemmo yitanno lao dinosi. Daye Hawaasa xiipheera hoogiro arooreessunni arooreessaho hee'ra hoogiro. Ani xa koye noommo gobbara Sidaama ikkoommokki kolishshu Sidaanchu faranjete gobbara kowiicho coyi're mittore asse gashsheemmo ane ooso tenne gobba gashshineemmota hedo amaddanna. Sidaama Hawaasa ilammohu arooreessaho mannu maraxeennae mannu ane fidheennae arooreessi manna umo'ya hire hasaawe'ya hire egenno'ya hire manna gashsheemmo yitawo mooraale mayira hoogino tewo. Tini lowo loosooti ejjeettote. Mayira hoogi Sidaamu manni mittimma wona yuummo geerru dino gamba yee tirannohu dino bushshinowa la'annohu dino malannohu masaalannohu dino hiikko gawa'li geerru geerra ma shollishi geerru macciishsha mayira giwi aju lowo qarri no albankeenni ejjeettote loosooti kuni ejjeetto tirtinanniri lowori no ejjeettimmanni agadhe ejjeettote yaanno qaale ejjeettote yaanno qaale maati anfe horonsi'no ejjeetto tewo dikubbinanni barra callaati ani wonano yoommona tewo lowo geya anera giddora qole laeemmo gede masisannoeri lowori kalaqamino wodani'ya giddo foore hee'reennaati Sidaamu daga giddo meentu ontawo angaati xibbunni sette miiliyoone Sidaamino yinummoro shoole miiliyoone Sidaamu meyaate meete Sidaamiti meyaate xa gashshootu giddo nooti meete woxe afidheyoti meete tamaarteyoti meete egennote giddo nooti mageya kaa'linanni hee'noommo roduuwanke mageya jawaachinshanni hee'noommo iso marronka tee yannate dayinoha sooshaali miidiya xaqqa'mine hakko mare milli yaannonka hiitto assine borreessinanni hee'noommo ooso roduuwa ejjeetto dagate qooso agarreemmo yine sharramma meu manni qooso kinsanni hee'noommo tini lowote loworeeti hasaambayiri lowori no giddo loonsayiri lowori no ejjeetto ikkitinoonniri agadhe roduuwa daankanna gumu saannoha la'e mimmito'ne seejje mayira ikkineemmo xa qeellaa woyte diboo'ninanni dihagiidhinanni disirbinanni mito woyte badhera hinge ofolline hiikkinanni hee'noommo yinanni tini ejjeettoteeti gashsheyo manni gashshaano manni kayinni insano kaayyaataammaho gashshitaa noori togoo kaayyo diafidhino mito anga usurreenna umo wolu manni qooncho worreenna hakkoye wolu manni qooncho wodhite qoonchu wolu mannihunni coyidhanni sa'ino tini gashshootu yanna tennera no ooso ninketino kaayyaataammaho roduuwinke Magano galatu insarano ayyaaninsa galo kaayyonna kaarro anna annaholla halchineno di afi'nay uraageno mannu bire yaanno wote annuwanke seejjitaa wote uraage halchine diafi'nay coyi'nayira assinayira insano loworino angansa hadaru noonsa anninsawu amansawu hadaru no roduuwinke reeta hadadhitinohu tenne darga iillishate macarrashu geeshsha goofimarchu geeshsha duuchunku mittimma amande qarrinohu noorono mimmitonke fuqqine hasaambeemmote heedhuro buuchiyote heedhuro tidhineemmote heedhurono amaxxine gala noonke. Sidaamu geerchi kayinni oosichu mereero mimmitunniwa baxxannohu heeriro ejja afi'no seemma afi'no seemmasira wore amu hanfala kare hanfalisi giddo worte ama ooso'ya agarre''e soodiro wona yuummote calaalalla noona soodiro bushino wana afi'reemmona ani layi'reemmona xaalla duu'mo saaqqanona agarre''e sooda geeshsha agarre''e ooso'yate mereero oosote mereero noore tirate afa noonsa. Kalqete noori Sidaamu egennaammi kaayyaataammaho insano. Hakkuri kaayyo tenne horoonsidhe tenne kaayyo giddo ani massaa noommo maricho afi'roommo yitaate. Sidaamu daga wona yuummo sette miiliyeene miidiya mitto umisi hajara coyi'rannoha diafidhino. Togo yeemmo woyte Sidaamu manni bire beettu annu beettisira dhagge kulannohu giirate mule ofollineenna hawarro ninke mine giira giwaa'nanna hibbote maattotenniiti. Hibbo maatto dino, wi'la dino Sidaamu giddo. Ji'la dino, barcimu dino, gumaatu dino, haarookkise hamaaraancho dino. Xa dhagge kullayi doogo dino Sidaamu ilamara. Dhagge Sidaamu Sidaamu ilamate ku'lannoti gaappe ta'e ba'ino. Sansalate ta'e ba'ino. Hattee xa qola dandiinannihu, rivayvaale assa dandiinannihu, hattee kula dandiinannihu, afinohu kula dandaannohu, borreessannohu borreessee ku'u miidiyaho coyi'reeti. Hattee ku'linannihu miidiyu dino Sidaamaho. Sette miiliyeene mitto birra mitto birra fushshituro sette miiliyeene birra fushshinanni. Sidaamaho miidiya qasate sette miiliyeene birri mittu diro loosiissaho. Sidaamu manni xa annu annunku illoommo ani beetesebe'ya ledo sase ooso afi'roommona ontehona onte birra fushshummoro ani woyyaambo wolu Sidaamu giddo dureessu noohu lediro Sidaamu qaale, Sidaamu bude, Sidaamu dhagge, Sidaamu sharro lossa dandaanno. Gobba noottohu Sidaama miidiya kaa'li, Sidaamu miidiya kaa'li. Giddo noottohu Sidaamu miidiya kaa'late qixxaawi. Sharro gana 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 qaccella kinsoommona loworino giddo diimete geeshshitinona ejjeettote no ikkattohu Sidaama ikkattohu baalunku ani halaaleho uurre mittimmanke jawaachinsho. Maganu halaale dunawana Sidaamaho Maganu halaale xawiso. Afoo gamba assonke galateemmo. Lowo geya galateemmo kala baras kala gaacheno widiraati mareemmohuna kala gaacheno yawu hige ejjeetto Sidaamu Sidaamu qoqqowo ikkate calla ikkikkinni Sidaamu hajo Sidaamu ikkate harinsho aana ejjeetto baxxinohunni Sidaamu dagara baraassewori marichooti wole kayinni gateworis marichooti Maahoyye galateemmo macciishshamaho lawaena networkete mitiimma no anewa sa'e sa'e mereero tatti yitara dandiitawo galagalte sufantawona hatteeno ditu giddo worrayi yee hedeemmo yanna assitu gara ikkineemmona. Ka'ne xaa geeshsha assinanni hee'noonni sharro macciishshamaano assinanni hee'noonni sharrono cinciteyo biilloonye cinciteyo duuchare diinu billa biinxa dhimma amadde woxeho wojjitukki silxaanete wojjitukki faffacawore adhitukki mimmito amadde cu'mite macciishshamawo garinni mimmito halammayiwa tumme qollayiwa tunte qolta diinu babbaxxeyo pirogiraame abbawo woyte konne billaallisseeti. Xa kayinni hatti gafa gantawokki gede assite ka'e sooshaal miidiyaho borreessita daga hasaabba malta miidiyaho duucha ikkita widiyu ledo xaadda gashshootu ledo amaalanta malanta hanqaaha seejjidha hakko garinniiti daggeehuna xaano hala'lu diri agaraho ejjeettote miillara wona yoottoteraati. Konni daafira hagiirre bikkuya assa hasiissawo darbine ka'ne hagiidhine awalu xaano daammu afi'rewa ikka dinonkena hagiirrenke giddora qolle hagiidhine ka'ne ga'ano loosoho gatewo looso loosate ragira minenke fiirate ragira boosaallonke holgeke seekkirate ragira millisa hasiissawo. Sharro duucha no soodinni qarqaranno dimajjaho babbaxxewo garinni Sidaama billabiinxa fushshara jiro boqooqara babbaxxewo garinni kushe amade noohu noona Xaano Hawaasi ragaanni assinanni sharro woluwiinni shiimare luphitinota ikkitaona tenneno afa hasiissawo. Wole dannu qarqarira xa konni gedensaanni mitiri haaruri wole wole kipho kalaqantawa ikkirono mannu adawa agadhe qaatu qawwe nookki garinni macciishshamanni cincate hara hasiissawosi yeemmo. Yuniversitete qarqara xaano hige kaffinayi hakko qarqarano noore shoonna reyo gattawokkiha nookki garinni xaano oosonke reetanna madaadhina ha'ne adhine ka'ne ha'neemmota ikkitukki balanxe qoropha hasiissawore qorophine ka'ne qaafo adha hasiissawo. Tenne ledo mangistete ledo halante hala'ladore loosawo yeedeemmo. Wolu kayinni aye woyteno kise kae coye kalaqawo xa korkaatuno diinu lowohu reya daye qasammo ubijjo bushaho qasammo alende qasa hasiissawona qeelammo diini busha ikkewo daafira lowo gede qoropha hasiissawo. Katammanke qarqara roorinni adawu hajo laehunni shoolente maddera Borrichu ragaanni Hawaasi kawaanni Daaka woy kolishshu wayi Gishaan Gurraachu ragaanni Wondo Gannatete ragaanni forto baalante lowo qoropho adhanna seekke agadha hasiissawo. Hashshonni qoropha hasiissawo tini yannaati. Mayira tini yanna reekkote yanna ikkitinohura hatteeti. Xiiwo kaajjishate pressure gantori maati xa wona kalaa Kinkino noo wolu roduuwino kayissawo noona gattewotera mangiste xiiwo kalanqe ka'ne hige tini aktivizimete ejjeettote rai qarurichi pressure kalaqate xiiwo kalanqe ka'ne mitte gashshootu ikkewo gumulo adhawo gede assatena konne halashshine kalaqa hasiissawo. Woraddate kalaqamaha tenne xaa yanna cancu rosu mini cufamewota biilloonyeho birbinyawo manni kuri baalu qoropha hasiissawosi gedeno giddora qolle giddoodi sharrono kaajjisha hasiissawota qaageemmo. Wolu kayinni mannu baragaawokki gede xa tenne yanna mannu lame lubbono haronso gato hiikko yaanni noohunona baragaawokki gede bashshonni roore lemboolcho ikkine shiimu garinni lawishshu gedera baajaache giddiniro mitore isi aana oddo qanse ka'ne agurre dirina ha'na ikkiro meessa meessi coye'na hatto assinanniti sa'noommo hatto ikkate bunu mine marre annanni mine gallayi woyte meessi danchumma mannu bararraaqa rawonkekki gede lowo geeshsha attee hakko rosicho no adha hasiissawona baalunku roduuwinke bashshonni roore kaxxite uurri koye sammo'ya aana yaannoha ikka dandaa noosi. Woluwi hare dayinno wosinana tenne lowo geya qoropha hasiissawo. Gilimanxeya ikkikkinni marre ka'ne inte anke ka'ne dibaanteemmo yine fullayi ikkikkinni ani konneeti ane konne inte baata gimbikkinni qoqqowu xa qolummo aneeti dafootto gagasu shaqqine albira hara hasiissawo sharrama hasiissawota hayyoteeti lowo geya hayyoteeti hara hasiissawo tenne haja afa hasiissawo. Wole kayinni koye taksi forsete ragaanni noo loosi loosamaa noohu lowo geya hala'le ammana ammanama noo garinni mimmitu ledo hasaambanni loonsayi loosi egennaammu giddora lexxite e'e barru baala dagateno miidiyano ikko babbaxxinore update assina bashsho gede maaxammayi dinona dagano affanna dagatewiino eo haa'nanni loonsayi loosi hala'ladu loosi xa bashshono waajjina hobbi ruxxinoro xa assine xawo abbine komishine uurrinse kalanqe baana sharano ganne koye togoo loosi loosamawo yineenna mannuno agadhawo garinni xiiwama hasiissawosina kunino lowo geya hedote giddo raa hasiissawo. Wole kayinni buqqisa calla ikkikkinni mito woyte kayisano Itophiyu politiki qarri konneeti. Mittu gashshooti ho'lawo layinkihu daanno woyte kalaqamawo qarraati noona Sidaami giddono togoori kalaqamawokki gede sharrammoommoti olammoommoti daganke reetewoti Sidaami daga heeshsho woyyeessa ikkewo daafira biilloonyeho birbirinyineemmota ikkikki daganke ite galate daganke mine afirate daganke heeshsho daganke rosi daganke fayyimma woyyaabbawo hajora malaho ikkawo manna heda giddete hatteeti hasiissawotina konni daafira buqqisa calla ikkikkinni buqqinsummo darga abbine kayinseemmori daganke manchita hurreemmoha giddo hursaa ikka dandaa hasiissawosi daafira pilaan B yine hendayiti layinki gafi aane noo gashshooti hiittoha ikka dandaa noosi yaannohura hala'lado egennaammi gobbaa heedhino roduuwino giddoo noo mannino illacha tuge kae loosa hasiissawosi yeemmo. Mayira xa sharramme abbine danfe daafurreenna xa noo baandu mereeri duuru fule kae hakkoye adhe wole ragira qole soorreenna galagalle mimmitu ledo xaano ille alba la'nayikki gede diinuno ajiiffataankekki gede adha hasiissawo qoropho tenne yanna seekkine qoropha hasiissawo. Korkaatuno ajiiffatawo diini kiiro ajeyokki daafira lowo geya qoropha hasiissawonketi tenneeti yeemmo. Mitte xa anninke Doktor Wolassi coyi'rino lowo geya giddo'ya kiseewori yaate ani hindiiddote adhoommo. Isi Networke mummurtaa noo daafiraatina lowo geeshsha galatasi qoqqowo ikkankenni qeella xa lubbote noorino reetiyoorino hagiidhootto yine xaphoomunni Sidaama Singaapore assa hoolawori maati yaannoricho seekkine xuruurra hasireemmo. Hatteeti meessi daga Sidaama Singaapore ikka hoolawori dino yitaati ninkera ayee woyteno albisi'ne ka'ne sharrammeemmote daganke heeshsho soorra ikkara mini looso baalunku assine adhino tenne yaatto yeemmo galateemmo. Lowo geya galaxxineemmo kalaa Gaacheno. Aanteteno haranchi kalaa Tseggaye widira mareemmoti mangistete loosaasine ingidihi yawu hatte ejjeettote sharro xe'inokki loosooti kowiicho loosaminohuna hakkiicho giddo noohu lowo xa ninke gobba hee'ne anfoommokkirichi giddoonni noo gaari kaajjado ikkaraati dandaannohuna konnino xaano alba sayisse dagguhunni roore ikkaraati dandaanno hakkiicho giddo assinayi coyino roore ikkaraati dandaannohuna konne laisse loosu ameraare ikkitinohura Sidaama riqibbe noo mangistete ameraarera sayisatto sokka marichooti haranchunni? Ishi galateemmo mooba umoge afiroommo kaayyora yaw lowore miillanke yitiyona umihu tini wona gede daganke heeshsho woyyeessineemmo kaayyo ikka hasiissanno. Hatto ikkiro annuwinke, amuwinke, roduuwinke kaffaltino woy baattino waagi kaphoha ikke gataakki gede tenne kaayyo daganke transfere assate hattono yeemmo wote politikunni transfere assa hasiissanno, laotenni transfere assa hasiissanno, rosunni transfere assa hasiissanno, hattono demmo politiku beeqqonni gobbate deerrinni transfere assa hasiissanno. Albinkunni lowohunni hasaambaa keeshshinoommo. Sidaamu daga Itophiyu deerrinni ontikki deerrira woy shoolki woy ontikki deerrira nafu heedhuha ikkiro gin gobbate deerrinni assitanno beeqqo woyim demmo minalbaati ikonometenni kontribute assate gobbaanni dagankenna woyim demmo daganke riqiweyo manni beeqqo adha afi'rano beeqqo lowohunni gatto noota ikkitinota la'noommo. Konni daafira xano ikkiha ikkiro politiku ameraare woyim demmo Sidaamu qoqqowa massagaari woy xa demmo zoone gashshite noo daganke hattee soorroraati daganke gobbate deerrinni afi'ra hasiissanno qeecha afi'ra hasiissanno. Baara widoonnino ikko Itophiya ripireezente assinanni bayicho afi'ra hasiissanno afi'ra hasiissanno. Gobbate lowiddaannate qoamma giddo fayinaansete qoamma giddo ikkiro mangistete deerri nootera Sidaamu beeqqo halashsha hasiissanno. Hakko beeqqa calla ikkikkinni daganke heeshsho beteley gawareeta loosidhe galiyo manni heeshsho woyyeessate aana taargeette assiyo looso loosa hasiissanno. Xa Saami kayisinte gede Sidaama Singaappoore assa hoolaari dino. Mayira risoorseno no, mannu hayleno no. Xa tenne yannara wedellu Sidaami giddo 5 or miliyoone woy demmo 8 miliyoone yinanni Sidaami giddo minalbaati 9 miliyoone akkawaawe ikkaahu wedellaho. Kunni wedellu worqa garu horonsi'niha ikkiha ikkiro dagankeno soorrantaakki huneeti diheeraana. Tenne risoorse garunni horonsira hasiissanno yitaati nooe. Layinkiti ደግሞ albinkunni su'minkera diqillo buurranni keeshshinoe. Mangistete deerrino hatto, deedenino hatto, Sidaama gibbaarino ikko Sidaama ittaa, Sidaamu mundee xuuxxaa, Sidaamuta baatto baxxaa heedhe bile Europe Afrika kolonaayize assitunte gede risoorse Afrikuta baxxaa heedhe Afrikaawuyaane gibbunte gede hattono Hawaasi baatto malawu gede coommitannansa muxxa ittaa keeshshiteyo manni gin Sidaamuta immeeje wolete aana lowohunni huntaa keeshshiteyo hattee qodhate kaayyo xa Sidaamu afi'reyo. Albinkuno yaw Maganu kaa'leenna beteley Dokter Abiy Deekawa lowori loosamaa noota la'noommo. Xa kayinni Sidaamaho umisi kaayyo noosi salaamaawe ikkasi aye ledono salaametenni hee'ra dandaannota aye ledono ayeno ayirrise hee'ra dandaannota budesinna qaalesi ayirrisaha ayirrise hee'ra dandaannota wosinsira dandaannota egensiisate kaayyo xa Sidaamu anga noo daafira xa lowore yinoe daafira lowore diledeemmona xano Sidaamu immeeje hunate tini Sidaamu afi'reyo kaayyo ledo amadisiinse Sidaamu xano qoqqowokkiha ikkiha ikkiro wole daga shiqqi diassaaho albinkuno kullaa keeshshinoommo'neti teeti yaate Diinu xano ikkiro goxikki galaata afa hasiissanke. Kunnira demmo solution ikkitaati umitinna umi xagichi cincatella. Cincihu la'aakkire nookki daafira ayerino iillanke wote cincinanninna busulletenni sa'a hasiissaankere sa'nanni daganke tini daggewo kaayyo daganke horonsitaa gedenna baalanka soorrite hattono demmo gobbankera dimokiraaseteno ikko lophote contribute assinay gede Sidaamu daga hatteera iillish ikka hasiissawo yitaati nooenna roore dicho yaa roduuwi kayissino daafira ani kayinni xa fokese assa hasiissankehu ammeraarre woy demmo loosaasine Sidaamu daga hiitto assine soorrineemmo yinayate aananna Sidaamu selaamaawe ikkiyota aye ledono hee'ra dandaannota ayeno adha dandaannota killile aguri gobba nafukkiha ikkiha ikkiro aye ledono hee'ra dandaannota tenne yannara egensiisa hasiissanke yitaata ledate hasireemmo. Galaxxeemmo. Ayirraddu qixxaawonke harunsaano techora noonke qixxaawo koyicho gumulleemmo. Wole barra wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni.